Zak nading bil a nei peuhmah in ah za ta hen. Tuni Pasian kammal, Lungdamna Lai Siangtho, Topa Jesu kammal tua tawh khup hi. Nung Nipi ni-in ah zong tua kammal eite in ah za hi hang. I bil in ah khua za a, i khuak sungah thuman thutak lutin, i lungsim tawh thuhoih thupha i deih tak ciangin eite pen mi cingtakte kisuak pan hi. Mi cingtakte kihei pan hi. Tua ahih manin ah i bil in ah khua a za hiam? I khuak sungah thuman thutak a lut hiam? Ka lungtang in thuhoih thupha a deih hiam? Tua pen mihingte khat ciat khat ciat a kuamah peuh ei le ei i kisit ding ahi hi. Tua ahih manin ah ka bil in ah khua a za hiam? Ahih kei leh ka bil tawh kua aw ngai kei hiam? Hih ka bil panin ah kua kammal lut hiam? Tuni Lai Siangtho tawh gen ni ci leng, khaici hoih mangbuhtang Pasian in ah vua a, dawimangpa in ah tahumtang, lopatang vua hi ci. A khiatna in ah i bil tawh Pasian kammal ka ngai zaw hiam? Ahih kei leh Pasian thu lote ka bil in ah a za mun zaw hiam? Tua tungtawnin ah i khuak le i lungsim ah Pasian thu lut maw lut lo, dawimangpa ah om maw om lo cih pen baihtakin ah a kikhenkhia thei ahi hi. Tua ahih manin ah hih a baih mahmah gupkhiatna thu, lungdamna thu pen tuni-in ah Topa Jesu in ah zak nading bil a neite in za ta hen. Tuni nang le kei i bil van thua, mataw, earring instrument kici ve. Khua za pha lote in ah khua a zak nading uh a bil sungah bangci set van khat a thuah kul uh ahi ve. Tua pen bang, khua za lote, a bil hoih lote, zak nading bil a hoih a nei lote ahi ve. Tuni Lai Siangtho kammal tawh nang le kei ka bil hoih mahmah hi. Zak nading bil a neite in za ta hen. Topa Jesu kammal kei a dingin thupha sanna hi mawk ve. Ka bil hoih mahmah lai ei. Ka bil in ah khua za mahmah ei. Tuni-in ah khua za thei ka hih manin, ka bil in ah khua za ahih manin Pasian phat leng a kilawm tam maw? Pasian tawh lungdam kohtak ka sa hiam? Khua za thei ka bil in ah limtakin khua za ahih manin Pasian bangzah vei lungdam ka ko ngei hiam? Tuni-in ah zak nading bil a nei khempeuh in hih thu za ta un ci ahih manin, Pasian kammal ka zak lah nadinga, Pasian kammal ka zak loh nadingin, Pasian kammal a za lo dinga ka om nadingin hong nawngkaisak pen, hong khaktan pen, hong dongtangsak pen bang hi dinga, kua hi ding hiam cih pen tuni-in ah eite in ah ngaihsut huai ka sa hi. Pasian kammal i zak loh nading hong dongtangsak, hong khaktan pen, hong nawngkaisak pen nang le nang na hikhak ding lauhuai zaw lai hi ci. Pasian thu lunggulh ngiat lo, Lai Siangtho kammal simsawm ngiat lo, vantung gam tun nading i upna thu pen tu ciangciang bangci bangmah serious taka sang thei nai lo. RC thuzuite i level, mataw i Pasian thuzuihna i level i et tak ciang a tamzaw pen Pasian thu a za nuam ngiat lo kitamzaw, Pasian thu a ngai nuam ngiat lo kitamzaw. Biakinn sungah kikhawm sunsunin Lai Siangtho kammal kipulak sunsun le zong limtaka ciamteh thei lo, limtaka i bildawh a ngai thei lo RC thuzui kitam mahmah. Tua kawmkalah lusu sawnsawn lai, mataw akpul la hi sam lo, mataw thankik dana, mataw tuni-in ah ei le ei i kitheih ding ka cihna ahi. Lusu lai, mataw i phone toktok lai, koici dana zak nading bil neite in ah hih thu za ta hen cih ka nuntakna sungah hong tangtung ding hiam? Pasian kammal i zak dan, Pasian thu i san dan, lungdamna thu Topa Jesu i sungah i nuntakpih dan pen a hoih mahmah kei leh tuni-in ah Khristian te zui hoih kisuak thei lo. Khristian nupi hoih, papi hoih kisuak thei lo. RC khangno hoih kisuak thei lo hi. RC sang naupang hoih kisuak thei lo hi. Tua ahih manin ah tuni-a Topa Jesu thugentehna-te tawh Lai Siangtho kammalte lungngai khawm leng, tu laitak leitung in ah bang deih hiam? Tu laitak in ah hih leitung in ah bang deih hiam? Nupi papi khat ka hihna tawh tu laitak hih leitungah bang kisam hiam? Khangno nungak tangval khat ka hihna tawh tu laitak hih leitungah bang kisam hiam? Pilna sin sang naupang khat i hihna tawh tu laitak in ah hih leitungah bang kisam hiam? Tuni Lai Siangtho in ah tua hong theisak ahi. Nupi papi khat hi-in ah tu laitak hih leitung in ah bang kisam hiam ci-a i theih kei leh, nungak tangval khangno khat hi-in ah tu laitak ah hih leitung in ah bang kisam hiam, bang deih hiam ci i theih kei leh, pilna sin sang naupang khat hi-in ah tu laitak hih leitung in ah bang deih hiam, bang kisam hiam ci i theih kei leh, ei pawl a ci ni a hoih lo i hi. Bang hang a ci ni hoih lo hiam cih leh, nang angsung ding bek tawh buai, nang a ding tawh bek tawh bangci na hun beisak, nang a ding bek tawh, nang angsung, nang i huaihamna bek tawh na khempeuh mansak, tua pen a lauhuai khia mahmah nuntak zia ahi. Tua ahih manin tuni-in ah leitung in ah bang deih hiam? A pasal tungah a citak nupi hoih, a zi le a innkuan tungah a citak papi hoih hih leitungah kisam mahmah hi. Ahi in ah na thei hiam? Na theih kei leh papi na hi hang, nupi na hi hang, na kimanna om nai lo hi. Leitung in ah nupi hoih lo, papi hoih lo kisam nawn lo hi. Kicing lua ta, nupa hoih lo tam lua khin ta, papi gina lo tam lua khin ta, nupi gina lo tam lua khin ta. Leitung i kisap pen papi hoih, nupi hoih, nupa hoih leitung in ah kisam mahmah hi. Tua ahih manin tuni nu le pa pawi ni-in ah, nute pate, mataw na ang uah paak hong kisuangin, tuni pen no pen na pawi ni uh in ah special takin ah hong kipahtawi hi. Bang hang hiam? Leitung in ah nupa hoih kinaksam mahmah hi. Hih leitungah nupi hoih, papi hoih nakpi takin ah kisam hi. Hih leitungah nupa hoih kisam maw kisam lo, nupi hoih, papi hoih kisam maw kisam lo, tuni-in ah khuadak un. Na innkuan na bangkua sung en in. I kim i pam leitung nuntak huih nundan en le uh cin. Nupi hoih lo, papi hoih lo kisam zaw maw? Nupi hoih, papi hoih kisam zaw. Nupa hoih lo kisam zaw maw? Nupa hoih kisam zaw. Tuni-in ah khuadak le uh cin i muh theih ding tampi tak om hi. Tua ahih manin ah nu le pa pawi ni-in, nute pate i pahtawi ni-in ah, tuni-in ah no nute pate in nupa hoih suak nuam a, pasal hoih, zi hoih, nu hoih suak nuam a, pa hoih na suah nop lai siah uh, na innsung na bangkua sungah pen lametna om lai hi. Papi khat in ah papi hoih nading hanciam nawn lo, nupi khat in ah nupi hoih suah nading phamawhsa nawn lo, innkuan bangkua sungah nupate in ah nupa hoih ding a kin nawn kei uh leh, tua innkuan bek kisia lo a, tua minamte a bei ding, a kisia ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah leitung in ah bang kisam hiam na theih kul hi, nute pate aw. Leitung in ah bang kisam hiam i nupa in ah i theih kul hi. I theih lakah leitung in ah bang kisam hiam cih a pha kei leh, no nupa a manta na hi uh hi. No nupa sung panin na innkuan na bangkua sung pen lametna om nawn lo ahi. Tua ahih manin ah nu mun a dinga, pa mun a dinga, nute pate a dingin ah khuadak a, khua phawkin leitungah bang kisam hiam? papi hoih, nupi hoih, nupa hoih tampi tak kisam hi. Tua ahih manin ei nupa tua lakah i pha diam? Ei nupa, ei tegel tuate sungah i kihel diam? Tuni-in ah ngaihsutsut ding, lungngaih ding hi nawn loin, khinsuk khinto ding loin ah, a manlang theithei a leitung i kisap nupa hoih, innkuan hoih suah nang i hanciam ding pen nute pate adingin ah Pasian na nasepna uh ahi. Pasian na nasepna uh ahi. Na mission uh ahi. Na tavuan uh ahi. Khangnote, tulaitak leitung in ah bang kisam hiam? Tulaitak in ah leitung i kisap khangnote in i thei hiam? Na theih kei leh khangno na hihna pammaih mahmah hi. Khangno khat in tulaitak leitung in ah bang kisam hiam cih na theih kei leh khangno nungak tangvalte na hun uh pammaih lua. Nang zong a pammaih lakah na pha kha ding hi. Tulaitak leitung in ah bang kisam? Khangnote kanah nungak hoih, tangval hoih, nu le pa zahtak, gam le minam it, Pasian a um, Pasian a muang khangno tampi tak kisam hi. Tulaitakah leitungah i muh khangnote pen koici dan? Video games tawh a buai, khamtheih guihtheih tawh a buai, lawngkasa tuamtuam tawh a buai. Hih leitungah nungak tangval tam mahmah hi. Ganhing banga a gamta nungak tangval tam mahmah hi. A lawm ngaihpa tawh, a lawm ngaihnu tawh ut banga om lel. Kei naupang hi nawn lo. En a gamtat dan pen naupang sang zong niam zaw lai, ganhing banga gamta. Naupang bel hi nawn kei mah teh. En a naupang khat za a bang ci, na nuntakna hoih nawn lo. Ganhing banga gamta, ganhing banga nungta nungak tangval kitam mahmah hi. Tua manin tuni nu le pa pawi ni-in ah khangnote ngaihsut ding pen bang? Kei hangin ka nu ka pa a mai a tai hiam? Kei hangin ka gam ka lei ka minam vang ka pia zo hiam? Kei hangin Pasian a lungkim diam? Tuni-in ah khangnote ngaihsut tak, ngaihsut ding thupi mahmah hi. Kei hangin ka nu ka pa a mai tai zo diam? Kei hangin ka gam ka minam ka tawisang zo diam? Hong piangsak Pasian ka gamtat ka nuntak zia hangin a lung a kim zo diam? Tuni-in ah khangno tampi tak sungah i muh pen bang? Tua teng gen leng, I don't care. Ken bangmah awlmawh lo. Whatever, I don't care. Tuate nang kei nong gen kul lo. Na khempeuh kei thuthu. Tulaitakah leitung i deih khangno pen tuate hi lo hi. Tulaitakah leitung i kisap pen tua dan khangno hi lo hi. Tua manin tuni-in khangnote lam pan leitungah a kisam lo, maw taw, buaina tampi tak a piangsak, siatna tampi tak a omsak khangno kitam mahmah khin. Tua manin ah tuni-in ah hih takah khangnote, tua siatna a behlap khangnote hi kei ni. Tua hoih lohnate ah a kihel, tua takah a pha khangnote hi kei zaw ni. Tulaitakah leitung i kisap pen a pumpi kikem siam a, ama gongteih kha a zahtak nungak tangval khangno tampi tak kisam hi. A pumpi kikem zo lo, ama gongteih kha a zahtak lo nungak tangval tam mahmah hi. Siatna namkim tawh a kidiah nungak tangval khangno tam mahmah hi hang. Tuni-in ah khangno khat nuntakna tawh leitung in ah tulaitak bang kisam hiam? A pumpi kikem a, ama gongteih kha zahtak a, a minam, a innkuan, a bangkua, a upna sungah Pasian min a thangsak, hih leitung a dingin na hoih na pha tampi tak vision geelna nei a, a hanciam khangno tampi tak kisam hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah khangnote in nu le pa pawi i bawl ni-in, ka nu ka pa koici zahtak ka hiam? Ka nu ka pa vang koici piak ka hiam? Ka nu ka pa maipha koici zon ka hiam? Nu le pa pawi ni-in tuni-in ah ei le ei kisit kik a, ka nu ka pa kiang pai-in, hong maisak in pa aw, hong maisak in nu aw ci-in mawhmaina ngen leng, kei a dingin ah lampi man ka zuih nading kalkhat ka sawnna hi kha ding hi. I zahtak dingte, i zahtak ding zahin i zahtak nawn loh ciang, i it dingte i it ding zahin i it zawh nawn loh ciang, i thupisak dingte i thupisak ding zahin i thupisak zawh nawn loh ciangin ah mi gina lote kisuak hi. Mi hoih lo senah kitung ta hi. Tua ahih manin ah tuni-in nu le pa pawi ni-in ah khangnote in ka nu ka pa tungah, nu aw thupha hong pia in, pa aw thupha hong pia in ka cih sang, nu aw ka mawhna hong maisak in, pa aw ka mawhna hong maisak in ci masa leng lampi thupha hong kihong zaw ding ahi. Sang naupangte, leitung in ah tu laitak bang kisam? What does the world need? Student. Tu laitak leitung in ah bang kisam? The world need a peaceful family, a happy family, a united family. Sang naupangte na thei uh hiam? As a student, do you know what does the world need? Hih leitung in ah innkuan ki-it, innkuan kilem, innkuan kipumkhat hih leitung in ah kisamsa hi. Tuni-in ah pilna sin sang naupangte in ka sin ka pilnate tawh thu ngaihsun thei a, tu laitak hih leitungah bang kisam hiam? Kei sang naupang khat i level tawh kizui-in innkuan sung ki-it ding, innkuan sung kilem ding, innkuan sung kithutuak ding leitung in ah kisam hi. Tua ahih manin tuni-in ka nu a dingin ah thu ngetsak ning ei, ka pa a dingin ah thu ngetsak ning ei, so that my family will be a happy family, peaceful family, a united family. Please pray for your mom and dad. Pray for your family. The world needs a happy family, a peaceful family, a united family. In the world, we have a lot of broken families, broken couples. Innkuan kitam, nupa kikhen, leitungah tam mahmah khin ta hi. That is enough. Kicing lua ta. Ei nupa in behlap kei ni. Ei innkuan in innkuan kitamkham behlap kei ni. Tuni-in ah nu le pa pawi ni-in sang naupangte in i nu i pate adingin thu ngetsak ni. Ka nu le ka pa ki-it-in kilemin a kithutuah nangin kei pen bangci, ka nu ka pa thu ngetsak a, ka nu ka pa vang a pia, nu le pa a zahtak, amau tanu, amau tapa hi ning ei. Tua kisam ahi leitungah. Tuni-in ah nupa, nu le pate interview le hang, nupi khat, papi khat ahi zong nupa kop khat ta, kop khat ta thu dong le hang, na innkuan na bangkua sungah na tate tawh na nuntak zia, nu le pa pawi ni ahih manin na tate tung panin zahtakna na ngah hiam? Na tate nang hong zahtak hiam ci-in ah nu le pate dong ni ci leng, khitui naptui luanga a kap ding nu le pa tam mahmah hi. Nu le pa awlmawh lo, nu le pa hai a sa, nu le pa a thusim lo sang naupang khangno kitam mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in ah nu le pa pawi ni-in, nute pate, maw taw, tua bangin ah i dong kei phial zongin, i lungsim sung panin ah tua bangin ah a dong hi leng ka nu a nui tam maw, a kap tam maw? Tua bangin a dong leng ka nu pen a kipak tam maw, a khasia tam maw? Ka nu ka pate pen tua bangin a dong kha zenzen leng khitui naptui tawh khasia a kidik uh tam maw? Tuni-in ah nu le pa pawi a bawl khangnote, sang naupangte in ah Pasian aw, koi takah i sungah a nungta lai mah hiam? Pasian kammal, Topa Jesu, siangtho pumpi i nek ciangin Topa Jesu pen i sungah mihing suahna hong la hi. Kha Siangtho vangliatna tawh nungak Maria sungah mihing suahna hong la Pasian kammal, Topa Jesu pen hih Pasian tau tungah khomun le lenggahzu, Topa Jesu si le sa hong suakin, nang le kei in ah Corpus Christi ci-in ah Topa Jesu i pumpi i nek ciangin nang le kei i sungah Topa Jesu in ah mihing suahna hong la hi. Mihing suahna hong la Tapa Pasian ka sungah nungta, ama aw nuntakpih a, ama thu nuntakpih a, nu le pa a zahtak, nu le pa a it, Pasian a um, Pasian a muang, gam le minam a it, mi cingtak, mi thupite i hih ding pen tuni Lai Siangtho in ah hong deihsak ahi. Tua manin tuni in ah mangbuh tang le lopa tang, tahum tang, leitung in ah bang deih zaw hiam? Lopa tang deih lo hi. Mangbuh tang a deih ahi. Lopa tang, tahum tang tawh kibang, nu le pa zahtak lohna, Pasian zahtak lohna, innkuan it lohna, gam le minam it lohna, ei angsung bek deihna, ei ading bek ngaihsutna a kici, tua lopa tang leitung in ah deih lo hi. Tuni in ah khangnote, sangnaupangte in tua lopa tang pen mangbuh tang sa uh hi. Tua lopa tang pen mangbuh tang sa, nuntakna taktak a sa khangno kitam mahmah hi. Tuni in ah na bil un ah khuaza, mataw, leitung in ah tua tahum tang deih lo hi. Tua lopa tang deih lo hi. Tuni in ah leitung i deih pen mangbuh tang, Pasian kammal, thuman thutak, Pasian zahtakna, Pasian upna le muanna, nu le pate zahtak a, nu le pate pahtawi thei a, i pumpi kikem siamin i gongteih kha a zahtak mangbuh tang leitung in ah a kisam ahi. Tua manin tuni in ah i bil in ah a zak thu le late pen mangbuh tang tawh kibang nuntakna thu maw, ahih kei leh tahum tang a kici dawimangpa i thu le la maw cih pen eite in ah teng thei a, khenkhia thei in ah i sungah a lut ding pen nuntakna thu hi, Pasian thu le la hi ci-in ah tuni in ah eite in a thak in ah nu le pa pawi ni-in i phawk ding deih hi hang. Bek tham lo in ah nute pate in zong ei nu mun a ding, pa mun a ding i hih manin i bil tawh thu i ngaih ciangin, khua i ngaih ciangin, mangbuh tang, ahih kei leh tahum tang, ken koi zak nopsa kei hiam? Pasian aw zak nopsa kei hiam? Dawimangpa idea hoihsa zaw kei hiam? Pasian thu lunggulh zaw kei hiam? Dawimangpa hong khemna pen a man bangin a ngaihsun zaw kei hiam? Nu le pate in zong tadihtei a, awareness nei a, khua phawk a, mangbuh tang tawh kibang Pasian thu, nuntakna thu i pom ding nu le pate zong i kiphawksak nuam hi. Tua hileh innkuan sung, i bangkua sung, i minam sung, i gam i lei ah, i pawlpi sungah tua sangin ah a zah tampi takin ah ki-itna kilemna hong om zaw ding ahi. Cidamna ludamna zong hong pung zaw ding, hong khang zaw ding ahi. Bek tham lo in ah tanu hoih tapa hoih tampi tak khansuah a, Pasian maipha a ngah nupa suak ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in siangtho mai-ah Topa Jesu kiangah na thu mihing suahna hong la, Kha Siangtho vangliatna tawh nungak Maria sung panin kote in honpa gumpa in ka san mah bangun, tuni-in ah ka zak uh na thu na late hih Pasian tau tung panin ah khomun le lenggahzu na si na sa hong suah tak ciang, kote in ah upna tawh sangin ka sungah mihing suahna hong la inla, kote zong a nungta lungdamna Lai Siangtho hong suaksak in. A nungta lungdamna bu ka hih zawh nadingun kote tha hong guan in. Ka nu ka pa thupha hong piaksak in. Ka tate thupha hong piaksak in. Bangkua sung innkuan ah Kha Siangtho lamlahna tawh hong kalsuanpih in ci-in ah tuni-in ah eite in biakpiakna zomsuak ni.